We are happy to. Мшыбзиақәа, даара ҳгәы иахәеит ҳаиҿцәажәаразы аамҭа ахьышәыԥшааз. Hello, Nala. Иҭабуп, саргьы даара сгәы иахәеит. We have Ҳара ҳаиҿцәажәара азҵаарақәа азҳархиеит. Раԥхьатәи азҵаара, хымԥада, акоронавирус иадҳәалоуп. Аԥсны ари ачымазара аҿкы есааира аҽарҭбаауеит, уи ҳамҳәар залшом. Ишԥаҟоу аҭагылазаашьа шәара шәахьынхо аҳәынҭқарра Британиа ду аҿы? Well, it's getting worse here as well. Ҳара ҳҿы аҭагылазаашьа есааира еицәахоит. Насгьы ауаа агәынамӡара аадырԥшуеит атәыла анапхгара ари азҵаара ишазнеиуа азы. Хаҭала ҳара ҳҭаацәа ус ҟаара иаҳрымԥшӡеит, избанзар ҳара еиҳарак аҩны ҳаҟоуп, ианаҭаху ада ҳдәылӡом, адәқьан ахь ҳцозаргьы асабрада ҳҿоуп. Аԥснынтәи афотосахьақәа ҳанрыхәаԥшуа, иаҳбоит асабрадақәа зҿазҵо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара шмаҷу, иара убас асоциалтә дистанциа ҳәа изышьҭоу шынармыгӡо. Уи ҳара агәынамӡара ҳазцәырнагоит, избанзар Аԥсны есымшагьы ҳазхьаауеит. We know that you and your wife Zaira. Ҳара иаҳдыруеит шәара шәыԥшәма Заиреи шәареи есԥхынра Аԥсныҟа шәшаалоз, аха аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы шәзымааӡеит. Изыхҟьазеи уи, насгьы Аԥсныҟа аара шәгәы ианбаҭоу? We certainly do. Хымԥада, Аԥсны гәхьааҳгоит, аха маҷк сгәамбзиара иахҟьаны Аԥсныҟа арҭ ашықәсқәа рзы ҳзымнеиӡеит. Нас акоронавирус анцәырҵ, уигьы ҳԥырхагахеит. Даараӡа ҳгәыӷуеит иааиуа ашықәс азы Аԥсныҟа ҳазнеип ҳәа. Аха адунеи зегьы авирус ахыҵәан иҟоуп. Издыруада ари аҭагылазаашьа аҽанаԥсахуа? Mr. Hewitt, we know that you are Шәара ишаадыруа ала, Британиа ду иҟоу ҳаҭыр зқәу Аԥсны аконсул имаҵзура ныҟәыжәгоит. Иҳашәҳәар сҭахын, ари ахырхарҭала уажәы апандемиа аамҭазы аусура ҳәа акрымҩаԥысуама? Well, the work that I have done Ари амаҵзура снапала скижьҭеи арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны иҟаҵоу маҷым. Еиҳарак Максим Ӷәынџьиа Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрс даныҟаз аамҭазы. Еиҳарак ауааԥсыра Аԥсныҟа ицаларц азы авизақәа рзыҟаҵара аус аҟны ацхыраара ӷәӷәа ҟаҳҵон. Уажәы арҭ аусқәа аанкылоуп. Аҵыхәтәаны авиза ззыҟаҳҵаз Франциа атәылауаҩ изы акәын, ҵыԥх. Аха уи ихы изамырхәеит, избанзар Қырҭтәыла аҳәаа аркын. Аха дарбанзаалак Аԥсны аганахьала азҵаарақәа змоу сара исзырҩыр рылшоит. Сара есымшагьы сазыхиоуп исылшо аҟаҵара скайпла, мамзар телефонла ҳҽеимаҳдарц. Иара убас зны-зынла сара сахьынхо Донкастер ақалақь аҿгьы иаалоит, избанзар хәышықәса раахижьҭеи атәанчарахьы сыҟоуп, насгьы Лондон сынхаӡом. Mr. Hewitt, we know that you probably Шәара Аԥсны имҩаԥысуа асоциалтә, мамзаргьы аполитикатә хҭысқәа шәылаԥш рхызар акәхап. Хәшьарас иашәҭозеи араҟа иҟоу аҭагылазаашьа, ишәымазар акәхап Аԥсны иадҳәалоу агәыӷрақәа маҷымкәа, мамзаргьы издыруада еиҳарак шәзызхьаауа акы ыҟазар? No matter when you ask this question, Аиашазы, ари азҵаара ансырҭазаалакгьы, Аԥсны сара есымшагьы сазхьаауеит. Мчыбжьқәак раԥхьа Сергеи Шамба ииҳәаз маҷк азҵаарақәа сызцәырнагеит. Қырҭтәылеи Аԥсни ҳаимадара ҳрыбжьазар ауп ҳәа ииҳәаз. Сара издыруеит уи азы агәынамӡара змоу ауааԥсырагьы шыҟоу. Аха еилкаатәуп Женева имҩаԥысуа ҳаиԥыларақәа мацара рықәгәыӷра ишаԥсам. Аԥсны еиуеиԥшым егьырҭ аполитикатә мҩақәагьы рхы иадырхәалароуп. Уи аганахьала сара Сергеи Шамба ииҳәаз адгылара асҭар сҭахуп акьыԥхь аҿы. Уинстон Черчилль иҳәахьан, ацәажәара есымша еиҳа еиӷьуп аибашьра аасҭа ҳәа. You are a great friend of Abkhazia. Шәара Аԥсны аҩыза ду шәоуп, машәыршақәа аҭел ҳашәзамысит. Аԥсны Аиааира амш 27 шықәса азгәаҭара аламҭалаз. Иаҳҭахын Аԥсны жәлар рзы шәзеиӷьшьарақәа ҳаҳарц. Yes, the 30th of Хымԥада, цәыббра 30 даара акрызҵазкуа мшуп, иара убас Аҟәа ахы ақәиҭтәра ҳамшгьы. Аԥсны жәлар зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп. Даара ҳгәы иалоуп сыԥшәма Заиреи сареи ҳарҭ амшқәа рзы Аԥсны ҳахьыҟам, аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ҳахьрылахәым. 2013 шықәса рзы ҳалахәын, анаҩс 2017 шықәсазы. Ҳгәыӷуеит 2023 шықәса рзы Аԥсны ҳҟалап ҳәа Аиааира 30 шықәса ахыҵра ҳазгәаҭараан. Сара асоциалтә ҳақәа Facebook еиԥш иҟоу аҿы лассы-лассы ианысҵоит Аԥсны иадҳәалоу аматериалқәа. Иаҳҳәап, иацы Владислав Арӡынба идҳәалан аматериалқәа анысҵеит. Сышьҭахь иҟоу афотосахьақәа руак аҟны ижәбарц шәылшоит 2010 шықәса рзы исыҭаз ааԥхьара, уаҟа иануп, жәлар рԥыза абираҟ даҩызоуп. Убри иацы ианысҵеит асоциалтә еимадара адаҟьаҿы, Аҟәа ахақәиҭтәра амш азы. Thank you so much for Даараӡа иҭабуп аинтерес зҵаз аиҿцәажәаразы. Абзиараз. Well, thank you very much. Иҭабуп, абзиара шәзыҟалааит, абзиараз.